Teka-teki penyebab memerah dan lebamnya mata siswi SD di Palembang akhirnya terungkap. Setelah menerima hasil visum rumah sakit, penyidik menyimpulkan tidak ada tanda kekerasan baik benda tumpul maupun tajam di area mata. Diagnosis medis menyatakan F mengalami pertusis atau batu kerejan yang memicu radang pada mata. Kami sudah mendapatkan hasil visum ad repertum yang menunjukkan bahwasannya pada di sekitar mata tidak menunjukkan adanya tanda-tanda benda tumpul, benda tajam, goresan yang menyebabkan mata merah pada mata korban FR tersebut. Yang terjadi adalah korban saat itu waktu diperiksa mengalami gejala batuk rejan, batuk yang luar biasa. Berdasarkan hal tersebut, Satreskrim Polrestabes Palembang menghentikan penyelidikan laporan dugaan kekerasan yang sebelumnya diajukan pihak keluarga. Yudi Kiswanto, Kompas TV, Palembang, Sumatera Selatan.